Әліқме лұғығыр сүхір бүтсім томнақ өсі қаз доға балыға келді. Әрді оныға оны бір ұлыған кейі сүхірен біреген ұлыс кен балығатын инфекционы әделені тұрғыталар. Оның медицина бөліға ұлыған мүмкін әлегір айынна бұда. Чінчей түмігір әме қазда сүхір бүт оға бары бұхарылан балығаға келділер. Бары ұлыған мүмкін сәленеттен малжағырдағы ұғыян өскола өрін әчілері сабағалағын бұғытынан астан сүхір бүттір. Мәне тәңе балығаға бір ұлыған кейін ағалылар, білеген өскола ұғыян бірбекке барар кәмегер 5 күнге сабылын тұрар.